Rorel tute bung thumna heng nam te hiani lalpan Israel te kanan rama ral labei ve ngai haulo fia na tura a omtir te chu chung Israel thla chuan ho tun ma engma la fe haulo te chuan an lo riat nan le ral bei dan sirtir turatan chau omtir anni chung te chu Philistia ho lal panga te kanan mi zong te Zidon ho te Lebanon tlanga hiv ho te anni Baal Harmon tlanga tanga Hamat kholu na thlengin lalpan mosia manga an thla tu te thua lo pek te kha an pom don le don lo hriat nan chung ho chu Israel te fia na tur anni tin Israel thla te chu Kanan ho te Hiv ho te Amor ho te Periz ho te Hiv ho te Jebus ho te zinga chuan an oma tin an fanu te chu nupuya an neya an fanu te chu an fapa te an nei tir thunga an pathian te rong an bola tin Israel thla te chuan lalpa mitmu in thil sual an lo ti ta a lalpa an pathian chu an theingila Baal ho le Asheri te rong an bol ta a chuti chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan a urta a Mesopotamia ramlal Kusan Risathaima hena a hlalta a ti chuan Israel thla te chu Kusan Risathaima thunhuaya kumriat an oma tin Israel thla te chuan lalpa an au vele lalpan Israel thla te chu chandam tu asiam saka chu mi chuna chandam ta a chu kaleba naw kenaza fapa otniela ani lalpa tharau chu achunga alo thlenga ti chuan Israel te ro arel sakta a ral bei turin avathoka tin lalpan Mesopotamia ramlal Kusanri Sathaima chu ape a Kusanri Sathaima chu ane ta a tin ram chu kumsomli ral muangin a oma tin kenaza fapa otniela chu athita a tin Israel thla te chuan lalpa mitmu in thil sual an lo ti le ta a chuti chuan lalpa mitmu a thil an lo ti sual wangin lalpan Moab lal Eglona chu Israel te laka chakin asiama tin ani chuan amona thla te le Amalek ho te apun khoma Israel ho te chu avabeya tum khopui chu aluata a ti chuan Israel thla te chu Moab lal Eglona thunhuaya kum som le kum riat an oma nimasela Israel thla te chuan lalpa ananau vele lalpan Gerafa pa Ehuda Benjamin mi veikhor chandam tu asiam saka ama chu Israel thla te chuan Moab lal Eglona pek turin loman an kentira tin Ehuda chuan khandai hriamton tongchena sein achera chu amal pui ding lampuan hnuaya atai vona tin Moab lal Eglona chu loman chu ahan pe a Eglona chu mi thau tak ania tin Ehudan loman ahan pek zo vele chuan loman kengtu te chu akal tir le ta a ani ero chu Gilgal khokianga lung cherna mun atangin alet le a I lalpa thuruk khil tur che kanie atia tinani chuan ngoi thiap ro atia ti chuan abula ding ho zong te chuan an chua san ta feka tin Ehuda chu anena avakala ani chu athandaina pindana ama chawin alo thuwa tin Ehuda chuan pathianin inena soitur thu mi cha atia ti chuan lal chu athutpha ata chu athowa tin Ehuda chuan akut veilamin amal pui ding lama khandai chu ahan phoya apuma achiu tawak maya afongpo chu alut pil moka anunga atlangani tin akhandai chu thawin ano tlatawangin aphoilo chuti chuan Ehuda chu hulhliapa achuaka pindan kong kharte chuan akhar khunga akal tatlata tin chutia achuata nu chuan chialo te chu an lokala tin anan mu chuan ngai te pindan kongka te chu alo inkal tlat maya athandaina pindana ain thiar filim ri ani ang chumo antia tin thil hai khopa an nga reng nu po in pindan kongka te chu a hong ta hau lo maya chuti chuan chambi an la a an han honga ngai te an lalpa chu chuata chuan thi in alo lum der maya tin Ehuda la chu khatia an nga reng chung khan alo tlan bo to a lungcherna mun kha apela seira a atlana tin heti hinia chumi mun a thlen chuan Ephraim tlang rama chuan to torot a hama tin Israel thla te chu tlang rama ta a hnena an chuka ani chuan an ma a hruaita a tin ani chuan an hnena mizui ro ukhai lalpanin melma Moab ho te hi apeto chewani atia ti chuan an zui thla a Moab ramdep Jordan lui kai te chu an chu saka tuma an kai tirlo chumi tum chuan Moab ho sing khat lai mi om khau thiau le mi sakhuai sen tha thiau an thata pakhat ma tlan chuak anom lo
chuti chuan chumini chuan Moab ho te chu Israel ho te laka an tlom ta a tin ram chu kum somriat chung ral muangin a oma tin anuwa chuan anatha fapa samgara alo lang ve a chumi chuan Philistia ho mi zaruk chu sebong chun na tiangin a chun luma ama bok chuan Israel ho te chu a chandamani